Ainda. Eu vou repetir. Nicolai, mas eu vou fazer o meu negócio. É pra pegar, mas pode ser bom pra pegar. Não pra cá.
Ayo satu, dua. Lumayan artinya. Kita sudah jauh. Keluarga sudah jauh. Iya. Pindah. Ayo dulu. Ayo. Oh. Iya, paham, be. Satu. Ada gitu, ada gitu. Gimana?